жэлнүүдэй уулзуур дээрэ зогсоноб. Зуун жэлнүүдэй хилэ дээрэһээ золгоноб. Һүни үдэрэй һэлгээн соогуур мүндэлнэб. Һара наранай толон соогуур тодорноб. Оршолон ехэ юртэмсэ соогоо обёормоор бэшэ тооһониинь мэтэб. Ордон хэрмэй тулгашье мэтэб, олдохоор шухаг түбишье мэтэб. Заха хизааргүй замбуулин соогуур, миралзаа мүшэдэй урасхал соогуур минии бодол дэгдээл хадаа, минии хүсэл ниидээл хадаа, удаан саг соо бэдэрээл хаб даа. Утахан замдаа эсээш хаб даа. Үльгэр домогойнь Шамбала хаанаб? Үржэн хандын орониинь хаанаб? Нархажадай үзэсхэлэн хаанаб? Будалын ороной гуламтань хаанаб? Сансарын хүрдһөө сүлөөрмөөр алтиет, газарай татасаһаа таһармаар алтиет. Сагаа тоолоһоор, зайгаа хэмжэһээр, сахариг улаан нарандаа шүтэһөөр, сая жэлэй толо шэнгээһэн һаруул шарайтай һарадаа зальбарһаар, гурбадахи мянган жэлээ угтанаб, гуурһанай шэеэр магтаал үргэнэб. Добрый вечер, дорогие друзья! Үдэшын халуун амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Ровно 100 лет назад, именно в этот день, 21 декабря, вышел в печати первый номер газеты «Шэнэ Байдал», которая и дала старт вековой истории «Буряад үнэн». Это было в городе Чита, столице Дальневосточной Республики. До создания Бурят-Монгольской АССР оставалось ещё 2 года. 100 жэл соо арад зонтоёо ами нэгэн. Эхилһэн сагһаа хойшо улас түрын зиндаатай байһан сонин 1923 ондо Буряад-Монголой автономито Совет Социалист Республикын байгуулагдахада, Дээдэ Үдэ хото руу нүүлгэхэһээ гадна нэрэеэ һэлгэжэ, «Буряад-Монголой үнэн» болоһон байдаг. На протяжении целого века «Буряад үнэн» был и остаётся верным другом, защитником, добрым наставником и интересным собеседником для тысячи своих читателей. Обращаясь к ним на бурятском языке, он стал без преувеличения национальным символом. Хүндэтэ нүхэд, «Буряад үнэн» хэблэлэй байшангай захирал, ахамад эрхилэгшэ Дашадоржо Найманович Болотовые тайзан дээрэ уряябди. Дулааханаар альга ташан угтая. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Шарлантаһан шанга гарта байһан, олон гар дамжаһан, энээхэн яярхан юун хуудаһан гээшэб. Арад зонтоёо алхасаа нэгдэн дабшаһан «Буряад үнэн» сонин лэ даа. Хүндэтэ нүхэд, мүнөөдэр 2021 оной 12 һарын 21-дэ Орьёл Үндэр оперын театрай тайзан дээрэ зогсоходоо, би нэн түрүүн «Буряад үнэн» сонинойнгоо дабажа гараһан далай ехэ түүхые дурдаха, энэ һониндомнай хүдэлһэн абарга ехэ сэтгүүлшэдэй нэрэнүүдые һэргээн дурсаха уялгатайб гэжэ тоолоноб. 100 жэлэй туршада манай һониндо манай буряад уран зохёолой дээжэ болоһон, алтан жасада ороһон ирагуу найрагшад, уран зохёолшод манай «Буряад үнэн» һониндо хүдэлжэ гараһан байна. Тэрээнһээ гадна 1921 оной декабриин 21-дэ анха түрүүшынхиеэ наран хараһан «Шэнэ байдал» һониндо түрүүн гүрэн түрын ажал ябуулагшад, Алас Дорно Уласай Буряад-Монголой автономито можын хүтэлбэридэ түрүүлэгшын тушаал эзэлжэ байһан Матвей Иннокентьевич Амагаев эгээл энэ «Буряад-Монголой үнэн» һониной эрхилэгшэ, «Шэнэ байдал» тэрэ үедэ һониной эрхилэгшэ байһан ха юм даа. Эдэ нэрэнүүдые мүнөөдэр дурдаха ёһотойбди. Мүншье зал соомнай суглараад байһан бүхы олон тоото уншагшадта халуун баяр хүргэхэ ёһотойбди гэжэ би тоолоноб. Мүнөөдэр энэ зал соо манай «Буряад үнэн» һониндо олон жэлэй туршада хүдэлһэн хурса гуурһатан, хурдан ухаатан олоороо суглараад байна. Эдэ зондоо мүнөө хүдэлжэ байһан мэргэжэлтэдэй зүгһөө, «Буряад үнэн» хэблэлэй байшангай хүтэлбэрилхы захиргаанай зүгһөө саашадаа элүүр энхэ, ута наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ ябыт даа гэжэ хүсэхэ хүсэлтэй байнаб. Хүндэтэ нүхэд, «Буряад үнэн» һониной 100 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан баяр ёһолол үргэлжэлһөөр. Һайндэрэй тоглолто хуужарлан байжа харыт даа. Итак, мы начинаем наш праздничный концерт. Приятного просмотра! За, 29-ын хүбүүд, хүсэ шадалаа харуулая! Харуулая! Мүнөөдэр «Буряад үнэн» хөөрэнэ, «Буряад үнэн» дуулана. Хуушаржа, шарлашаһан, нугалагдаһан газарта нимгэржэ, соорхо болоһон сониной хуудаһанууд мүнөөдэр тоглолтын гол дүрэнүүд. Үнгэрһэн үе саг, үйлэ хэрэгүүд, арад зон тухай сэдьхэл хүдэлгэмэ сэнтэй мэдээсэл бөөмэйлэн-бөөмэйлэн ерээдүйн үетэндэ дамжуулгаха агуу ехэ үүргэ дүүргэжэ байһан «Буряад үнэн». Изредка перелистывая или даже случайно натыкаясь на старые газеты, мы раз за разом со щемящей душу грустью невольно возвращаемся в своё давнее и недавнее прошлое. «Буряад үнэн» сонинойнгоо 100 жэлэй ойн баяраар доро дохин амаршалнабди. Ажал хэдэг, сониндо бэшэдэг сэтгүүлшэдтэ ехэ элүүр энхэ, зол жаргал, амжалта түгэс амидархыень хүсөөд, энээхэн дуу бэлэг болгон барихамнай. Эрьелдээд гараһан ууланиинь эршэтэйшье бороон болодог юм. Энээхэншье болоторнай маанарые эжымнай яажа хэмжээгээл һааб. 100 жэлэй туршада ульгам һайхан буряад хэлээрээ уншагшадтаа хандажа, түрэлһөө түрэл болоһон сонимнай нэн түрүүн түүхын бодото гэршэ гээшэ. Изрядно потрёпанные, пожелтевшие от времени газеты 30-х годов прошлого столетия пестрят заголовками о строительстве колхозной жизни. Бурят-Монгольская АССР становится успешной, а её руководителя Михея Ербанова называют «восточным орлом», а республику, единственной из автономных республик Советского Союза, приглашают в Кремль. Москва ошохо бэлэдхэл тухайгаа Ербанов иигэжэ дурсана. Олонхимнай түмэр харгыгаар ябажа үзөөгүй байгаа. Улаан-Үдэ түрүүшынхиеэ ерэһэн зоншье бии һэн. Жэшээлхэдэ, бидэнтэй хамта ябаһан нүхэр Аржутова наһан соогоо машинадашье һуужа үзөөгүй аад, самолёдоор ниидэхэ болоһон юм. Теэд ажабайдал харатай, сагаантай гэхэдэл, Москва хотодо Кремлиин орондо болоһон баяр баясхаланта уулзалгын удаа хара хирэ хаагалжа эхилээ. «Буряад-Монголой үнэн» сониной эрхилэгшэ ябаһан хүн долоон хүн. Тэрэ тоодо Матвей Ямагаевшье хашалган хамалганһаа хохидоо һэн. Мэндэ амар, энэ һайхан баярай үдэрөөр амаршалаад, баяртай үдэрнүүд тохёолдожо, муу үдэрнүүд саашаа байхыень үреэжэ, дуугаа барихыень зүбшөөгыт. Уулын оройгоор хара хээдэгээ уняртай манан соогоо наран байна даа. Ушарһан саягаа ханахайдагым уулзахын аргагүй холол байна даа. Уулзахын аргагүй холол байна даа. Хадын оройгоор хара хээдэгээ харанхы манан соогоо наран байна даа. Ханилһан саягаа ханахайдагым харалсахын аргагүй холол байна харалсахыньш аргагүй. Холол байна гү? Ахай, охой минии гү, ай, дүү байдаа минии гү. Ахай, охой минии гү, ай, дүү байдаа минии гү. Хадалан агуулын оройгоор харсага шубуун сомсогорно гээ, харахадам холохон нютаг байна даа. Харижал яажа хүрэхэ гээм бэ, будалан агуулын оройгоор булжамуур шубуун сомсогорно гээ, буряадхан нютагни холол байна даа. Бусажал яажа хүрэхэ гээм бэ. Ахай, охой минии гү, ай, дүү байдаа минии гү. Ахай, охой минии гү, ай, дүү байдаа минии гү. 1940 оной октябриин 12-ой сонин. Буряад-монголой искусствын нэгэдэхи декадада хабаадагшад түмэр зоной тусгаар составаар СССР-эй ниислэл Москва хото руу зорибо гэжэ бэшэгдэнэ. Количество участников декады бурят-монгольского искусства насчитывает более 600 человек. А в одном из вагонов специального состава, направляющегося в Москву, везут «Чёрный рояль». Асар ехэ амжалта асарһан декадын һүүлээр Буряад орондомнай опера болон баледэй театр бариха гэһэн шиидхэбэри абтаһан. Үшөө нэгэ шухала ушар гэхэдэ, гүрэн соогоо түрүүшүүлэй тоодо композиторнуудай холбоон байгуулха тухай тогтоол гараһан юм. Энээн тухай «Буряад-монголой үнэн» сонин арад зондоо дуулгаа. Тогда вряд ли кто подозревал, что ровно через год фашистские войска будут подступать к столице, к златоглавой. На фронтах Великой Отечественной войны воевали 29 сотрудников-корреспондентов «Буряад-монголой үнэн». Пятерым из них суждено было остаться на поле брани. Арбан үри мүндэлүүлжэ, ашатын Эрын буян эдлэжэ, алдарта алтан мүшые энэрхы сэдьхэлдээ толоруулжа, эжымнай, бурхамнай, эжымнай, буянмнай, эжымнай, заяамнай, эжымнай, жаргалнай. Үри бэеэ үргэжэ, үбэр дээрээ тэнжээжэ, үргэһэн ойроо мэдэнгүй, үндэрхэн дүрөөдөө хүргүүлһэн эжымнай, бурхамнай, эжымнай, буянмнай, эжымнай, заяамнай, эжымнай, жаргалнай. Ганса газар дүүрэдэг, гэрээр дүүрэн үнэржэдэг, хайратай манай эжымнай, харгыда зальбардаг заяашамнай, эжымнай, буянмнай, эжымнай, жаргалнай, эжымнай, заяамнай, эжымнай, буянмнай, эжымнай, бурхамнай. Дайнай үедэ һалан һандарһан ажахы һэргээхэ гэһэн туйлай ехэ ажал 1945 онһоол эхилһэн ааб даа. Тиигэһээр Буряад орондомнай амгалан байдал тогтожо, хүгжэлтын зам нээгдэбэ. В Бурятии наступает своя весна, своя оттепель. Это чувствуется и на страницах газет. Всё добротнее становятся полосы, посвящённые культуре, появляются поэтические страницы, юмористическая рубрика. Одновременно в редакции газеты работают журналисты-поэты и журналисты-писатели, чьи имена позже войдут в золотую летопись не только газеты «Буряад үнэн», но и всей республики. Эжымни, һэлдин сагаан дэлхэй дээрэ һэлүүр энхэ, солбон габшагай, этигэл дүүрэн хүсэн түгэс ажаһууха арюухан. Элдин ногоон дэлхэй дээрэ эмниг хүлэгэй табаран доро эрын хонгёо дуу дуулан ажаһууха арюухан. Элдин сэнхир дэлхэй дээрэ эжэл энэгэй харасын түлөө эгээл һайхан шүлэг зохёон ажаһууха арюухан. Элдин жаргал дэлхэй дээрэ, элшэ гэгээн даран доро, эжы абын юрөөл түхөөн ажаһууха арюухан. Элдин ягаан дэлхэй дээрэ эгүүридэ хэрэгэй жолоо баряад, эгээл хүнэй жаргал эдлэн ажаһууха арюухан. Урагшаа, минии поезд! Залуу наһанайм поезд! Һүниин мананай бурьян соогуур, хүбшэ тайгын хүлгөөн соогуур. Уһа голой урасхал дээгүүр, сэсэг набшын түбөө дээгүүр. Һууган дэлхэйн умарюун дээгүүр, алтан наранай хонхын дуун соо, алдар солын амисхаал худар, аянгатан ханхиныш, минии поезд! Эдир наһанайм поезд. Үлгын дууе шагнан тэнжэнхэй, элдин дэлюун энхэ тайгада эрын солоо эдлэнхэй. Сэлэнгэ, Сэлэнгэ, сэнгүүхэн Буряадай сэсэгээр долгилон нютаг. Сэлэнгэ, Сэлэнгэ, Сэлэнгэ. Хүхы шубуун дуулан ханхина, хүхюун балшарна амяаныш. Эрье эльбэн горхон харьяална, эдир наһам һанабши. Сэлэнгэ, Сэлэнгэ, сэнгүүхэн Буряадай сэсэгээр долгилон нютаг. ерэһэн али олон абьяас түгэлдэр сэтгүүлшэд эдэ хугасаада хүдэлөөб даа. Тэдэнэй тоодо Дондог Улзытуев. Ая гангын орон гээд буурал һайхан буряад нютагаа алад холоор суурхуулһан энэ ирагуу найрлагшын шүлэгүүд ямагтал «Буряад үнэнэй» уншагшадта түрүүлэн хүрэдэг байһан гэхэ. Гансахан хүнэй гансахан наһанай газар дээрэ орхихоньшье һаа, үгэлһэн үгэ үйлэ хэрэгынь үеын үедэ мүнхэ болтогой. Амиды даа, амиды байгаа сагтаа бэе бэеэ хайрлагты, хүнүүд. Алибаа бусадһаа һайханаа бү харамна. Хэрэггүй зүбүүн үгөөр зүрхыемни бү шархатуула. Хэн нэгэнэй харанхы нүхэ руу бү түлхи. Архида ороһон нэгэнээ шогложо бү һүни. Ээ даа, шинии абашниш байхадаа болохо бшуу. Амжажа ши өөрөө алдарай зэргэдэ хүртөө һаа, аза жаргалай үүдэ бусадтаа нээжэ үгэ, ашыешни тэдэ бү мартаг. Ганса һайхан үгөөр дутажа ябаа хүндэ заатагүй тэрэниие оложо хэлэ. Газаа наратайшье һаань, гэртэ хүйтэн үдэр гэжэ газар дээрэ нэгэтэ бэшэ тохёолдодог бшуу. Шамда дурлаһан һайхан хүбүүндэ хатуу шэрүүн үгэ хэлэжэ бү гомодхоо, хүүхэмни. Шамайе хайрлаһанайнь харюуда хайрла. Шамһаашье һайхан басаганда дурлажа болохо бшуу. Бидэнэй ажамидарал аб адлихан. Бидэнэй хоолойдо үгэшье хүрэтэрөө нэгэн янзаар соностожо, бидэнэй хасар дээрэ нулимса хүрэтэрөө нэгэн янзаар бүмбэржэ, бидэнэй зам дээрэ аб адлихан ушарнууд тохёолдодог. Бэе бэеэ хайрлагты, хүнүүд. Басаганай унагааһан нулимсые асуунгүй аршажа үгэ. Бүдэржэ унаһан хүүгэдые альган дээрээ үргэжэ, зөөлэхэн үгөөрөө аргада. Үлгы хуурсаг хоёрые хүн бүхэн дамжаха болохоорнь ондоо юуншье хэрэггүй. Бэе бэеэ хайрлагты, хүнүүд. Хорвоо юртэмсэдэ хүн гээшэ хайраар дутажа болохогүй. Аза жаргалые би хүнэй сэдьхэлэй галаар тухайлдагби. Алтан наран бидэндэ аб адлихан гэрэлээ хайрладаг ха юм. Тиимэһээ бэе бэеэ хайрлагты, хүнүүд. Амиды даа, амиды байгаа сагтаа бэе бэеэ хайрлагты, хүнүүд. Эрхим хүндэтэ нүхэд, эхэ 50 жэлэй саана энэл тайзан дээрэ «Буряад үнэн» сониной 50 жэлэй ойн баяр тэмдэглэгдэһэн байна. Тиихэдэ манай сонин Ажалай Улаан Тугай орденоор шагнагдаа бэлэй. Мүнөө орден болон тугыень бидэ гамтайгаар хадагалжа байдагбди. Эрхим хүндэтэ нүхэд, мүнөө тайзан дээрэ Ажалай Улаан туг залахыень хүндэтэ нүхэдые гуйнаб. По протоколу при каждом выносе знамени обязательно прикрепляется орден. Под ваши аплодисменты позвольте мне провести эту торжественную процедуру. Амар мэндэ. За, манай Буряад үнэнэй хамта олондоо би үнэн зүрхэ наһанһаа гал холын баярые хүргэжэ, мүнөөдэр үшөө 100 жэлэй ойн баяраар амаршалнаб. Тиигээд ошоһон ехэ гоё байна. Танай ошоһонтнай гоё байна гү? Тиигээд бага наһанһаа уншажа баһа, иигээд буряад хэлээ мүнөө болотор аяар дээрэ үргэжэ, урда барижа ябаа Буряад үнэнэйнгээ хамта олондо үшөө олон-олон жэлнүүд соо иимэл шадалтай, тэнхээтэй ябахань болтогой гэжэ хүсэн юрөөнэб. Болтогой! Булган тала хангай хүбшэ, буса ороной зэндэмэни, буддын суртал номой шэдеэр буян хэшэгынь дэлгэрнэ, буян хэшэгынь дэлгэрнэ. Байгал далай мүнхэ сарьдаг, Буряад оронойм омогорхол, үнэн утаһан хүхын дуунһаа уян сэдьхэл жэргэнэ, уян сэдьхэл жэргэнэ. Энэхэн Буряад Монголдо эльгэ зүрхэнһөө дурлана. Эжы абын угай бэшэгтэй энхэ жаргалай юртэмсэй, энхэ жаргалай юртэмсэй. Арбай таряан адуу малнууд, атар газарайм баялиг, эрхэ сүлөө мүнхэ золоо, эбтэй арадууд мандуулна, эбтэй хүсэтэй, энхэ жаргалай юртэмсэй, энхэ жаргалай юртэмсэй. Үшөө халууханаар альга ташан байраа мэдүүлэгты даа бултадаа, манай эгээл эдир айлшад, «Уян бэлиг» бүлгэм. Дулааханаар альга ташан үшөө дахин баяраа мэдүүлэе. 100 жэл. Энэ ехэ хугасаа соо хэды олон хүнүүд хүдэлжэ гарааб. Үнэнөө, үнэр баян бүлын гэшүүд хэды олон байгааб, тоолжо баршагүй. Хүн бүхэниинь лэ хүгжэлтын замда хубитаяа оруулаа. Тэдэнэйл табиһан заншалнуудые сахин, хүн зоной дунда олоһон хүндэ ямбыень арьбажуулан, саашаа хүдэлхэ гээшэ манай уялга мүн. 100 жэл. Ажабайдал үргэлжэлһөөр. А своим читателям хотим сказать: любите и берегите бурятский язык. Певучий, яркий, глубокий, говорите на нём, слагайте стихи, пойте песни, учите потомков родной речи. Түрэл арадтаа туһатай байха эшхэлгүй һаа, юунэй тулада түхэреэн түбидэ түмэн үеые дамжажа, бугын дуун доро буряад эхэһээ түрөөбиб? Угайнгаа түүхэ ойндоо түйхэ бодолгүй һаа, юунэй тулада аригуун талада аягангаар амилжа, арһан мансыһаа Абай Гэсэрые соносообиб. Зоной хэрэгтэ зулаар бадарха сэдьхэлгүй һаа, юунэй тулада юһэн дүрэтэ юртэмсэтэй адли эрьелдэн, наһаа тойрожо, наһаа эдлэжэ ябаб.